Osoro. Haya, wewe Osoro, simama hapo sela. Aya, Nyaribari oye! Nyaribari oye! Kwanza Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuja hapa. Tunakushukuru sana kwa sababu ya maneno ya stima, na tunashukuru wananchi hawa sana kwa kupatia Mheshimiwa Zairi Janda kura, kwa sababu huyu Mheshimiwa Your Excellency amefanya kazi mzuri sana, anajikaza kwa kule komiti ya Nairobi. Wakati alichukua kiti cha ubunge alikuja mimi kama chief whip nikamweka kwa committees, amesukuma, ameweza kumanage kupata milioni 300 ya stima katika Nyaribari chache, na kwa hivyo tunamshukuru sana kwa sababu ya hiyo Your Excellency, na kwa sababu ya support yako. Ya pili ntaete gokwana egento eke magonchora eke gose bana baminto gake gose bana baminto gake omongwana oyo oteneire igaa nere omorai bwense Nere obwate ekebeti kia bogirango kia Gusii gia Kenya. Ing'anchete abagirango moremereri. Ng'enderere gose ting'enderera? Nkwane gose tinkwana? Oyo abwate ekebeti gia Kenya engima, chikaunti arubaini na saba. Gose bono baminto gaki, emiaka yatigaire Chikura chitarakuna erenga etato erenga. Mbora mwaigure Zairi kagosaba epaara eye? Mbora mwaigure Zairi kagosaba ebinto ebinge ebinge ensemo eye? Namba eyemo, amang'ana y'ebiama bono iga ekero chikura nchiraika, tiga toraebereri torakame omogaka oyo kwanza chikura echi chiragoreka kwanza. Ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Omwana, abana abaminto, onde bwensi ore ekiama kende gionsi, ekiagera ntosigete ebiama bio bionsi. Aiga gusii etore very democratic. Ntobwate abanto ba ODM, ntobwate abanto ba Kenya National Congress, ntobwate abanto ba UDA. Lakini bono ekero omogaka oyo achire aa, Egento totagete ngento ki? Egento totagete ngento ki? Bono etokogenda nse tomosabe toranyore epaara eye, toranyore esitima. Aye gokogenda ogende ODM ogende kibiake ngaki eyio, gokogenda KNC ogende gaki eyio, lakini engaki eye amagenderero toramwebereria aratokorera. Mwancheranire boigo? Naende abana baminto epointi eye omoerio. Epointi eye omoerio Mheshimiwa abaishimiwa bonsi pi bako Mheshimiwa Governor. Ee ntagete goakera omorai oria onde ore ensemo ya Azimio mbuya mono ase ogokoa ekerogo kia obo deputy party leader. Omogambi oria onde maate momomaete akorokwa omogaka Raila. Lakini etotare goteba iga, isiko igaa nabo togokwana ntori ase eserekari. Lakini ere nkoenda are gari oegwe ebirogo biaye bitano obikoba bogere. Etotagete riria bagochia koegwa bo PS eraundi eye biche nere atoretere ebiaye igaa, oyo kagotoa noria otoe onyore biaisanire. Ere buya gose ere bobe? Togosaba omogaka oyo ibere, nere aende asabe omogaka oria bibere. Abagusii togwene kera omonto anyore ebiro ebiaye. Gose baria baminto gaki? Nchera teiyo tori kabere. Tiga tobe abakarakari, omongwana ominto. Asanyo nki gwankorera asanyo osanyo asanyo rero gwachire korimeria abanto amakondo so tiga ntebe ng'a toriara kabere twekarakari bono iga chikura chigoika engaki ende tomanye kobanga naki togokora. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo Mheshimiwa Rais nakushukuru sana wacha sisi tushikane pamoja Hapa Kisii wakati huu tuliamua ni amani, tutakuwa tunafanya kazi pamoja, hakuna siasa ya fujo, hakuna siasa ya vita. Hiyo yote nilikuwa naongea kwa Kikisii, nilikuwa nasema wewe ni muungwana, nilikuwa nasema tutakupatia kila kitu, nilikuwa nasema wewe uendelee mbele 2027, 2032, wewe ndio rais kuendelea mbele. Asante sana. Niko hapa na wabunge wengi, sijui nianze eh, mbunge wa Kitutu, Kitutu Chache South, huyo anaitwa Kibagendi aseme jambo. Hey, mbuya more naende. Eh, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana umekuja kutembelea sisi hapa Kisii, na tunajua kuna mambo mengi ambayo una launch na kesho tutakuwa kule kwetu. Kwa sababu ya muda, mimi nitamalizia hapo, niseme asante sana. Hawa watu wananiambia ati nikutuome.